bhana kero pilo pini nang tum bhan press tum bhan pini dak ni tum EPHLC Central Committee pen nang chok ha konang ko alam thibang la phelo ni tum chiklojonia prang pen si ni tum la so rally ke pe doji bhai tum kachisik pe dolo bon seta munira tum sai ka tiki la pen ke barla hor bina kosi sai ka tiki ka doi tai tum pasik sak du nang nei pwamen pen na joksi tum ate da bang tum ing doi ponchelo la si non penap pai tarigin koi August 20 ni bang sini tum EPHLC Central Committee pen nil tum mass rally ka pe doi bhan tum kachisik pon ateng pen itum pe do pon poplo la pen la bang so a mass rally ka pe doi nang ko ka the bang la hello aprang sia bang ke implementation of article 244A itum arjit include pen ningkan toxic cap so se 70 years so se itum kache song pon labang so article 244A kichun cherek pena jo karbiang long la pen di mahasa orlo ke isia bemar asam sipin cheplang tangol karbia khai atum la pen tribal atum aphu tar lo arlo nang li sai ka tiki bang punon business iklem bang punon politics iklem bang punon ajara kam iklem bang punon setame la aphu tar lo arlo la do koglo la pen isi abemar asam cheplang tangol la si labang so bemar ka pe meje thana bang ke ekmatro upai sibelo la ke article 244A autonomous ke da bang ke litum labang ke chun serangan po la pen la ke constitution ke dotan la ke litum central government aphan ke blame nahi akam darwi ilitum songja tum si mesen bulotante taxer bulotante article 244A ke la ke already constitution Indian constitution ke dotan lo la pen litum EPHLC pen litum la baso article 244A ake mang bangke 6th schedule to the Constitution of India paragraph 20 ateng ben sikim nai hadak nalitum article 244A long langdam lo bulotan te thaklongi autonomous state jong si parjari bulotan te 6th schedule to the Constitution of India paragraph 20 ateng ben si parjab nai pusa da to lasi itu mati man gelalo article 244A paragraph 20 ateng pen pichun serak si rata ke mang bang pableng serak nang ko la hello la pen dak elitum kachotoi dun elected members atum MP punon MLA tum punon elitum kachotoi dun MP MLA tum bang parliament ong punon la pen dak legislative assembly dispute ong pusata article 244 e alama bangke alam itum pin purdun de ha kalile thang bak de konane piasa dor ki sota ho kapre kapre ka lam se la tum pin purdun dong te la si la bangke tum EPHLC pen bangke la bangke chedon de la si article 244A la bangke prabjin pen la bang pechun sarak nang po la lo itu mati man bangke hinio grazing reserve la pen ke village grazing reserve PGR la pen VGR la so a PGR VGR la bang so a area pen ang tamen ke bang atum ke bi ke atum la dang do thiblo la tum la dang ke do la illegal side legal pen ke do kali long le puta ve thanga document sabe pin se batum la dang ke do lasi labang so PGR VGR pen abang ke prabjin pen la pen ke la government along le kachiraya demand pen prabjin pen abang ke la bang ke tharli serak nang ji athela ke Supreme Court ordered ado hadak la tum han ka tharli ji aphan komane police aphan komane administration aphan komane aphan parjun alang polam abe hadak alang be chamata fourth bit pugadi fourth bit mane parju je pin pen masi la ke tharli ata unagi lasi la PGR VGR ke doan dak helang pi chot kali kopli long chot kali bon seta la Hauraghat constituency aro ke do uttor borpil la bangala langpher constituency lo la Phonglokpet area PGR VGR long le do la sona thaksin on la pu bokajan ke dai na thu sita ningkan kwan pen ningkan ingkoi thongkap pen han tax long lepin council atum hala so gran go myong te yada fry gran la haya gran long pen prabjin pen ke bike chetum han tharle nang ji lahaya ke mang ben sini tum pena mas rally pe rupon huji la pen esona ke mang bangke 125th constitutional amendment act la bangke modified nahi itu demand bang la halo nil tum totally oppose pukali seta la bang modified nahi lasi la bang so 125th amendment act long ajhag aron ili tum karbiang long autonomous council mate karbiang long aphan la pen main ke 6 schedule la habara lo isi ka phiri mimi ason mate muaphi au be toman ke no dak doko lasi la haya system la haya ron pen nilitum modified nahi mate la haya ron ajha warmu bangke pavida nahi la haya ke man pen sile tum pen ap ar buche jeng pe do ponji lasi la so ar muche jeng ke pe do la ke nilitum ar jiding klui ben ka chisik tanglo la pen district administration atum nilitum han permission ang pipete ma
Seta labang so permission ang pipi dat pen aposin itum kemang mate itum ake jesong bangke laki apichiru piji bugalilo nilitum suluk sudakle claiming ale peaceful demonstration mass rally si pedo ponji ing samjin pen si mass rally pedo ponji la penada komani phan kang ton kang thi komani phan kang cheki phan komani phan ke therji phan la so mass rally ni tum ka pedo bugali seta la nilitum kemang teng article 244 implement serang nanji PGR pen ang tanan keman Bangladesh pen punon Bihar pen punon akapreka long pen keman KBG cetum handak pen harle serang nanji la pen 125th amendment constitutional amendment act aputha la so putha situm che songji la sil la memorandum la itum pi ponji pajir ponji district commissioner ha la hello la si adima bang itum difusi tum petik pono la pen constituency ko ra drop pen slabe kewangi phan ka chisik side lo la sila constituency ko ra drop including MC Hill di mahaso penan tamil ada ongdung pen dake bangi fansi ka cisik dotang lo posila bangso program ang ini tumke phi bang pachiru relo la bangso mass rally bang ke tumpe dopon pola pen ongdung pen da karbiang long ro pen di mahaso orlo hill stripe atum inglong a khai doan inglong sotum doana bang ke nangi tong dun pe ji fansi nil tu mahin pen chun